Te'xk'an li b'ich qe. Naqak'e xsahil xch'ooleb' li yookeb' ajwi' chi wulak ut chik aran toj Estados Unidos, naqak'e naq te'xkut chikan li li komon li li señal naq toj b'ar wi' wankeb' li komon yookeb' chi toj Estados Unidos sa' xk'ab'a' li ch'uut Sonora Católica. Ut anaqwan qik'in chik li b'ich. Yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita que me cuida noche y día. Y cuando estoy solito, y cuando estoy solito, y cuando estoy solito, ella es mi compañía. Yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita, yo tengo una madrecita que me cuida noche y día. Y cuando estoy solito, y cuando estoy solito, y cuando estoy solito, ella es mi compañía. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita que te cuida noche y día. Y cuando estás solito, y cuando estás solito, y cuando estás solito, ella es tu compañía. Tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita, tú tienes una madrecita que te cuida noche y día. Y cuando estás solito, y cuando estás solito, y cuando estás solito, ella es tu compañía. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Tenemos una madrecita, tenemos una madrecita, tenemos una madrecita que nos cuida noche y día. Y cuando estamos unidos, y cuando estamos unidos, y cuando estamos unidos, ella es nuestra madre. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. Ella es María, ella es María, ella es María, ella es María. amigo que me ama, me ama, me ama. Yo tengo un amigo que me ama. Su nombre es Jesús. Que me ama, que me ama, que me ama con su inmenso amor. Que me ama, que me ama. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar. Y luego nos iremos a la patria celestial a gozar con Jesucristo por la eternidad. Y luego nos iremos a la patria celestial a gozar con Jesucristo por la eternidad. Agrupación Cristo Vive. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar. Y luego nos iremos a la patria celestial a gozar con Jesucristo por la eternidad. Y luego nos iremos a la patria celestial a vivir con Jesucristo por la eternidad. Hay dos caminos que Dios ha dejado, pero hay un camino ancho que nos va a la perdición. Agrupación, Cristo vive. Hay dos caminos que Dios ha dejado. Hay un camino ancho que va a la perdición. Cristo, si lo encontrarás. Hay dos caminos que Dios ha dejado. Hay un camino ancho que va a la perdición. El otro es muy angosto, difícil de encontrar, pero vas buscando a Cristo, si lo encontrarás. El otro es muy angosto, difícil encontrarlo, pero vas buscando a Cristo, si lo encontrarás. Avivamiento, óyeme. Avivamiento, óyeme. Porque Jesús está aquí. Avivamiento, óyeme. Se alaba aquí, se alaba allá. Se goza aquí, se goza allá. Porque Jesús está aquí. Avivamiento, óyeme. Estoy cantando con Jesús. Estoy gozando con Jesús. Porque Jesús está aquí. Avivamiento, óyeme. Usarin ko siya nak arin chokicho chi k'anjelak li Grupo Cristo Vive Centro Cebu an tz'aqal lix k'ab'a' li grupo pechal b'anaq el chokex ab'in qela ex li qela ex laj li wankex sa' li internet pechal re li Sonoro Católica naqak'e nawasi sech'ool nk'uxun chokex qab'inkil aran ajwi' Estados Unidos chokech rilb'al li qas qiitz'in Ulmaq se sech'ool ex li wankex aran Estados Unidos k'ana qanaw leek'wa por k'orch'oon naq wankex qachaq k'alil wankex qaran toj Estados Unidos. Jo'kan naq arin chochulak li loq'laj b'ich sa' li junkab'al la ex li qas qiitz'in li chokex xi'lok chalaj tachib'ar arin b'i nokotaliman sa' li sahil ch'oolejil sa' xk'ab'a' li xk'ulb'al li sacrament xb'een li cuidar re li kok'al. Jo'kan naq arin b'i chokech tz'aqon qik'in li grupo Cristo Vive Centro Cebu. Jo'kan naq arin b'i chokech k'ulunk chi seeb' sa' xch'ool chi xrutz'ujinkil li k'anjel a'in b'ar wi' tz'aqal naq yo li k'anjel sa' li xjunkab'al li qakomon li qawa' Esteban li qana' Margarita. Jo'kan naq sa' ch'och'oq re la ex li chokex chi k'ulunk malaj li komon ajwi' macha b'anaq la ex ajwi' li qas qiitz'in li jok'el chokex k'ulunk chuwalinin re li qakomon a'in. Ya naq arin b'i choko chi wulak jo'kan naq anaqwan naqwan li b'ich xunaj chik rik'in li komon re naq choqokan toj yoqo chi xk'utb'il chi naq toj kach'in chi li jonal wan pechaw naq qilion tz'aqal joq'e tz'aqal qaraq li k'anjel ut wankeb' ajwi' li jo' misioneros jo' Marianos jo' Santiago anan a'an li te'k'ehoq re li raatin li Qaawa' pechaw jo'kan naq a'in b'i li k'anjel chochuwan jo'kan naq nak'e si ch'ool ex yokex chi qe tiraq tachib'ar ejal aran ajwi' con Zona Reina k'uxan naq nawlek li k'anjel aran aran Izawal aran ajwi' majlaq chi li k'anjel aran ajwi' Estados Unidos Guatemala ajwi' Jo'kan naq kin'awlak li ajb'al li k'anjel li wankex sa' li k'anjel. Jo'kan naq ab'i choochulak rik'in li Grupo Cristo Vive Centro Cebú. Jo'kan naq anaqwan te'xwotz naq li b'ich qik'in chik re naq chi jo'kan toj yooqeb' chixk'ulb'al re naq jun k'amok chi yooq raatin li Qaawa' Dios. Ut anaqwan te'qakanab' li xhoonal wi' chik li grupo a'in b'ar wi' yookeb' chixk'amb'al li rutz'ojil li k'anjel a'in. Qab'ichaq li b'ich naxye, La dulce presencia de Dios está en este lugar. La dulce presencia de Dios está en este lugar. El Espíritu Santo sobre la iglesia se va a derramar. La dulce presencia de Dios está en este lugar. El Espíritu Santo sobre la iglesia se va a derramar. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Si quieres sentir también como yo la presencia de Dios, levante tu mano y abre tu boca y alaba al Señor. Si quieres sentir también como yo la presencia de Dios, levante tu mano y abre tu boca y alaba al Señor. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Agrupación Cristo Vive, Centro San Antonio Cebú. La dulce presencia de Dios está en este lugar. El Espíritu Santo sobre la iglesia se va a derramar. La dulce presencia de Dios está en este lugar. El Espíritu Santo sobre la iglesia se va a derramar. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Si quieres sentir también como yo la presencia de Dios, levante tu mano y abre tu boca y alaba al Señor. Si quieres sentir también como yo la presencia de Dios, levante tu boca y alaba al Señor. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Solamente alabaré, solamente alabaré, solamente alabaré con el corazón. Y el saborcito de la cumbia, pero ¿con quién? Agrupación Cristo Vive. Jo'kan ajwi' naqak'e sa' ch'ool laa'ex li chookil x'ilok qe sa' li internet neke'raj jun li b'ich aran Chimo', aran li qawa' José naraj jun li b'ich chan at qaDios Santil Musiq'ej naq junxil xkub'e li qaha'. Jo'kan naq nk'oxla naq manchel li chiqilb'al sa' li internet echaal ma naq li Qaawa' chi osob'sinq re li jok'e li chookex x'ilok qe chiqchib'ar los Estados Unidos, jo'kan ajwi' sa' xch'ool li qatenamit Guatemala, ut aran ajwi' Izabal, aran Petén, aran Chisec, nk'oxla naq chookex chiqab'inkil chiqilb'al sa' li Facebook pichal anan choko chikuan sa' li junkab'al a'in sa' xjunkab'al li qawa' Esteban che pichal qana Margarita ut naqak'e sa' ch'ool li wankex qaran chik'anjelak toj Estados Unidos manan qanaw le k'awa' manan wankex laa'ex li qech aj k'aleb'alil wankex qaran chik'anjelak aran toj Estados Unidos. Jo'kan ajwi' mantox naq jo'kan ajwi' qawa' Julio Poppa nak'oxlan choch qilb'al aran ajwi' li ras qawa' Erwin pichal jo'kan ajwi' qawa' Erwin mare choch qilb'al aran ajwi' sa' li xk'anjel qawa' Julio qawa' Erwin Poppa nak'oxlan naq li jok'el chokex li ilok sa' li internet chal ma naq k'olmaq sa' li ch'ool laa'ex chokex qilb'al chiraq ta chib'ar arin chol chi wank li k'anjel sa' li junkab'al a'in jo'kan naq k'olmaq sa' li ch'ool laa'ex chokex qilb'al chiraq ta chib'ar sa' xk'ab'a' li Grup Sonora Católica a'an chol xk'amok re li k'anjel jo'kan naq aybi nak'utun naq li k'anjel li Qaawa' cho'choch junlik jo'kan naq anaqwan te'xb'icha li b'ich qe b'ar wi' xpatz'aq li tojaran Chimo' neke'raj jun li b'ich an qawa' José naraj jun li b'ich at qaDios Santil Musiq'ej. Wi neke'patz'aq li b'ich naru neke'patz'aq sa' li b'ar wi' wankeb' li komon choke'risinkil reetalil li k'anjel tojarin cho chi wulak li k'anjel rik'in sa' li junkab'al. Jo'kan naq anaqwan taqakanal li xjonal li komon te'xb'icha li b'ich at qaDios Santil Musiq'ej. Osikamain yoko xb'ichankil li b'ich naqatasi 255 at qaDios Santil Musiq'ej. Thank you. Dios Santil Musiq'ej, nakuxex kub'eliqa. Jo'kan naq arin yo chi wulak lo ajb'il sa' li junkab'al laa'ex li qakomon b'echaal li chookex ilok qe aran ajwi' qawa' Julio Popb'a aran ajwi' wan chaq sa' xch'ool li tenamit Guatemala chan nawaj jun lin b'ich chan b'ar wi' naxye naq qamaatan sa' ruuch'och' jalan jalanq chan jo'kan naq sa' xch'ool ajwi' qawa' Julio aran wan aran sa' li xch'ool Guatemala b'anyox re naq qilb'al aran toj Estados Unidos aran Izabal aran Chisec ajwi' aran ajwi' b'ar chi neke'xta'liman laa'ex qakomon b'anyox re naq yooko chi wulak sa' li junkab'al chookex rilb'al li k'anjel a'in li yoo chi wank sa' xjunkab'aleb' li qakomon li qawa' Esteban qana' Margarita jo' najb'il ru tz'aqal li yuwa'b'ej cho'q re a'an maa'ani chik sa' qayanq a'an kamenaqeb' chik qawa' Marcos Ka'al qana' Marcelina Ka'al a'aneb' a'an li wan xe'wan arin ab'anan maa'ani chik a'aneb' chik laj k'ajolb'ej yookeb' chi ninq'ehik sa' xk'ab'a' li xk'ulb'al li sacrament xb'een li kub'iha'. Jo'kan naq li b'ich cho'q re qawa' Julio nak'oxla naq a'an li Grupo Cristo Vive yookeb' chi k'anjelak sa' li hoonal anaqwan rutz'u'ujil li k'anjel. Jo'kan naq anaqwan te'qakanab' xhoonal li Grupo Cristo Vive. Anaqwan te'xwajb'a li b'ich a'an b'ar wi' naxye qamaatan sa' ch'och' jalan jalanq. Ndoxere naq yokex qilb'al laa'ex li wankex aran chilaqtachib'ar yokex chi'ilok pecha sa' xk'ab'a' li loq'laj k'anjelin li chuchiwan sa' li honal a'in. Jo'kan naq k'utun naq laa'ex wan leech'ool rik'in li Qaawa' kama' Julio naxpatz' li b'ich a'an chaab'il li b'ich naxpatz' echa li qamaatan sa' jalan jalan naxcha li qamaatan jalan jalan b'an naqak'ul li qamaatan a'an sa' li kub'iha' naqak'ul chaq li qamaatan ut choj chalen naq sa' li qacholajik naqak'ul chaq k'aru li qamaatan pecha. Jo'kan naq arin b'i wanko chi wulak nekaraj jun li b'ich chan b'ar wi' naxye Dios kixk'ojob' li junkab'al chan. Jo'kan naq anaqwan nik'oxla naq te'xpal b'ich a'an nik'oxla naq yooqeb' chixk'ojobankil qe li Grupo Cristo Vive. Jo'kan naq a'an li Centro Sebo' yookeb' chi tz'aqon sa' tz'oqil laj k'anjel a'in b'ar wi' a'an neke'tz'aqon rik'in chixjunil li xk'anjel li Qaawa'. Jo'kan naq anaqwan te'qakanab' li xonal te'xk'am li b'ich qe li Dios kixk'ojob' li junkab'al. Us anaqwan toj qik'in anaqwan. Jo'kan naq Jo'kan ajwi' li familia Tutka'al aran Chumo' b'antox aawe yookeb' chiqilb'al sa' li Facebook pechal arin yookeb' chik'anjelak li qacentro Sebo' a'an tz'aqal li yookeb' chik'anjelak a'an naxye li Grupo Cristo Vive a'an li yookeb' chitz'aqon sa' li honal naq laa'ex ajwi' teeraj li k'aru ninq'ehik pecha mare li sumlaak mare li kub'iha' naru neke'b'oqe' li qaltz'inayn b'an naq nak'oxla naq a'aneb' tz'aqal neke'wulak pechal kama anaqwan yookeb' chik'ulunk ch'anwa sib'il chik xk'eb'al. Jo'kan naq anaqwan mare teeraj naru nekesik' a'an li Grupo Cristo Vive sa' Sebo' a'an naqaye re wi teeraj ninq'ehik sa' xk'ab'a' chixjunil mare kumpleaños chixjunil a'an. Jo'kan naq anaqwan te'xk'ojb'ali chqe sa' li honal anaqwan. Li Dios kik'ojob'al li junkab'al b'ar wan santilal. A'an lix junkab'al San José ut Santa María. Li na'b'ej kixlocha. Arin chochulak li k'anjel li jo'k'e yo chi b'aanumank sa' li hoonal anaqwan. Naqak'oxla naq mare xe'ruk' li qab'ichanel, yaal ajwi' naq kaw b'ichank, naqanaw naq tawaak ajwi' sa' li qach'ina ja'aj b'ichank. Jo'kan naq anaqwan te'ilanq qach'inaq pe'yaal ok re raatin li Qawa' Dios, kawresinb'ileb' xb'aan li misioneros, qawa' Marian, qawa' Santiago, sa' li qawa' Marian, qawa' Santiago, arin yookeb' chi k'ulunk sa' li hoonal anaqwan. Naqoyb'eni naq anaqwan taatiklaaq li raatin li Qawa' Dios jo' chanru k'uub'anb'il xb'aan li komon a'in, a'an li xe'raj pe'yaal. Xb'aan naq li Qaawa' moko natib' ta chiqab'inkil, xb'aan naq junelik naraj li Qaawa' naq junelik wanqo sa' aatin li Dios. Jo'kan naq anaqwan nink'e ajwi' sa' xch'ool qawa' Ramiro, qawa' Héctor wankeb' arin chi risinkil li k'anjel jo' chanru b'eresinb'ileb' xb'aan a'an, a'an li ch'uut re Sonora Católica pe'yaal. Qawa' Erwin pe'yaal mare yoo chi ilok, jo'kan ajwi' qawa' Julio toj aran toj Estados Unidos yookeb' chi qilb'al li komon. Jo'kan naq b'anyox eere aran Izabal, aran ajwi' b'ar chik Playa Grande pe'yaal, aran ajwi' Zona Reina pe'yaal, aran ajwi' nokohe'rab'i. Nak'oxla naq yookeb' chi rilb'al naqab'eresi jun li ch'uut a'an li xprograma de la Iglesia Católica aran sa' li Radio Poqolá. Nak'oxla naab'al b'ok chaq qe, komon sa' ch'ool, nak'oxla naq yookeb' xqilb'al. Sa' li anaqwan lix hoonal li k'anjel li taab'aanumanq sa' li hoonal anaqwan, inkana' xhoonaleb' li komon chan ru yoo chi b'aanumank li k'anjel. Nak'oxla naq arin wanko, nak'oxla naq yooko chi k'ulunk arin sa' li hoonal a'in. Ut anaqwan taqakana' xhoonal li misioneros li wankeb' arin. Ut anaqwan wank arin jo' Marian, jo' Santiago, ani tana li taa'aatinaq reheb'. Naqoyb'eni naq taqakana' lix hoonal anaqwan. Jo' Mariano, nak'oxla naq a'an tz'aqal li tz'aqal tz'aqal li mas li anaqwan, nak'oxla naq xe'xk'e rib' sa' aatin chan ru te'xb'aanu jo' Santiago. Jo' Mariano, laa hoonal anaqwan. Us nink'e xsahil eech'ool chejunilex sa' xk'ab'a' li yo'yookil Dios li jarub' wanko arin, ab'anan naqil naq ink'a' jwal k'iho sa' xk'ab'a' naq mare wankeb' ajwi' li qakomon aajel ru xxikikeb' sa' lix junkab'al. Ab'anan xb'een nank'e xsahil aach'ool qawa' Esteban nink'oxla ut qana' Rosa sa' ch'oolejil cho'q eere, Qaawa' taxaq tixk'e li ruq' sa' xb'een leeyu'am ut yookin rilb'al naq wankeb' li k'uula'al tana a'aneb' li xe'wiib'eb' tana naq nawil, wiib'eb' li k'uula'al xe'kub'e xha' ut naqab'antioxi chiru li Qawa' Dios li qab'oqb'al jun k'amokaq arin sa' li na'aj muheb'aal. Ninye naq xek'e eerib' sa' li aatin rik'ineb' ajwi' laj k'anjel wankeb' arin, wankeb' li qadirectivo re li k'aleb'aal li nink'oxla sa' ch'oolejil ajwi' cho'q reheb' ut eb' ajwi' li misionero nank'e xsahileb' xch'ool jo'eb' ajwi' li qawajb'anel b'ichanel wankeb' arin. Ut anaqwan nink'oxla naq tustuuk ru li k'anjel, nink'oxla naq tixkawresi ajwi' jo' chan ru li tusb'il qawa' Armand nink'oxla re naq chi kama'an tqara tqaloq'oni li Qawa' Dios. Jo'kan naq xb'een naqak'e xsahil eech'ool, wanko arin chi xb'aanunkil xk'anjel li Qaawa' Dios, jun k'amok chik naq ok qe tz'aqal chi rab'inkil li raatin li Qawa' Dios, ka'ajwi' li raatin li Qawa' Dios li naqak'am chaq re xk'eeb'al xkawil li qach'ool chiqu chiqib'il qib', yaal, ut b'antiox ajwi' eere eb' li wiib' chi k'uula'al a'in xe'xk'ul chik li rosob'tesinkileb', xe'xk'ul chik li xch'ajob'resinkileb', xkolb'aleb' chiru chixjunil. Anaqwan xe'yo'la cho'q re li musiq'ej. Li xe'yo'la xb'enwa a'an cho'q re li tib'elej. Anaqwan neke'yo'la chik xka'wahil cho'q re li musiq'ej. Jo'kan naq Qawa' Dios kanaak wik'in, Qaawa' chi'osob'tesinq reheb' li k'uula'al a'in. Jo'kan naq wi oxib' wan li xsahil li qach'ool ut chirix a'an ok qe xb'aanunkil xk'anjel li yo'yookil Dios sa' li qaloq'laj hoonal a'in. Us, yo xch'ool jo' Mariano naq arin chochulak lix raatin li Qawa' Dios, ink'oxla naq anaqwan taqayo ut taqatikib'. Chirix a'an Qawa' Lucas, tinkana' lix hoonal, tooxk'am rik'in jun raqalaq li tij len jamakin chirix a'an taatiklaaq raatin li Qawa' Dios anaqwan. Ninkana' xhoonal li Qawa' Lucas, sa' re Qawa' Mariano, Qawa' Santiago wankeb' arin re naq tqawotz li raatin li Qaawa' sa' komonil rik'in a'an. Us, tinkana' xhoonal li qakomon. Sa' li hoonal a'in naqak'e naab'al xsahil eech'ool li toj yookex chi xkuyb'al li royb'eninkil li wank ut li ewuukil. Nink'oxla naq ak yoo chi chalk li ewuukil, ab'an naqanaw naq wankeb' qakomon xkoheb' ut maak'a' naq ye, wankeb' ajwi' li xk'anjel sa' li xjunkab'aleb'. Ab'an li aajel ru li wankex raj li yamyo ru sa' li kosiin, nink'oxla naq maak'a' chik li komon chi k'ulunk, wi wank naru teerileb' chik wi yaal. Ut anaqwan nink'oxla naq te'jiloq chaq li na'b'ej yuwa'b'ej sa'in, ut laa'ex komonil li tooyokex xkuyb'al li hilank, kuyumaq chi junpaataq, qab'ihaq jun k'amokaq li raatin li Qawa' Dios. Nink'oxla ajwi' naq li qakomon a'in yookeb' ta chi lub'k ajwi' li na'b'ej yuwa'b'ej malaj li kok'al ajwi'. Xb'aan naq eq'ela chi us ajwi' xkoheb' xk'ulb'al li sakrament, li xb'een sakrament re kub'iha'. Ut anaqwan ninpatz' chu leeroq leeruq' naq te'xaqab' junpaataq, naqanaw naq laa'o ch'olch'o sulullo nokomajelo' nokopalto' qapatz'aq xkuyb'al li qamaak chiru li Qaawa' Dios. Sa' xtiklajik a'in li xk'ulb'al raatin li Qaawa' Dios ok re xyaab'asinkil, xch'olob'ankil li xyaalal wiib' oxib'aq choq' qe, nink'oxla naq ak xerab'i ajwi' li xyaalal li kub'iha' rik'ineb' li xe'kawresin eere, sahil ch'oolejil choq' eere sa' li kutan a'in. Naq sa' xk'ab'a' li Dios, Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Laa'in laj maakin, ninxatol inmaak chiru Nimajwa' Dios jo'wi' chiru ex was wiitz'in. Xinmaakob'k chink'a'uxl, xinmaakob'k chi waatin, xinmaakob'k chinb'aanuhem. Jo'wi' xinmaakob'k xb'aan naq ink'a' tz'aqal xinpaab'ank. Nim li maak tux'en nintz'aama xb'aan Santa Maria. Junelik tuq'ix chiru li ánjel, chiru li sant, jo'wi' chiru ex was wiitz'in, re nyaab'al li Qaawa' sa' linb'een, jo'kan taxaq. Ut li qakomon chi te'kanaaq qik'in sa' li hoonal a'in. Sa' li hoonal a'in taqil jun raqal li xloq'laj chaab'il esil li Qawa' Jesukristo. Wi raj wan laa Santil Hu, taachap laa Santil Hu xb'aan naq a'an li Santil Hu naxkutanob'resi ajwi' chiqu b'ar xaq wanko re li Qaawa' li qaDios. Li raatin li Qaawa' Dios li naqataw sa' li San Juan, sa' li kaahib' ch'ol naqatikib' rilb'al sa' li kaalaju. Li xchaab'il esil li Qaawa' Jesus jo' tz'iib'anb'il xb'aan San Juan naxye chi jo'ka'in, Loq'oninb'ilaqat chi junelik, at Qaawa' Jesus. Kichaq'ok li Jesus ut kixye, Chixjunil li taa'uk'uq re li ha' a'in, maajoq'e chik taachaqiq re. A'ut li taa'uk'uq re li ha' tink'e laa'in, maajoq'e chik taachaqiq re. Li ha' tink'e laa'in wanq rik'in jo' jun yu'am ha' nab'ululnak re li junelik yu'am. Kixye ut re xb'aan li ixq, Qaawa', k'e we li ha' a'in re naq ink'a' chik taachaqiq we, chi moko tinchalq chik arin chi risinkil inha'. Li Jesús kixye re, Ayu, b'oq chaq laab'eelom ut chalqat wi' chik arin. Kichaq'ok li ixq, Maak'a' inb'eelom. Us xaye naq maak'a' aab'eelom, chan li Jesús re, xb'aan naq oob' aab'eelom xwan ut li wank aawik'in anaqwan moko aab'eelom ta, rik'in a'in xaye li yaal. Kixye li ixq re, Qaawa', nink'e reetal naq laa'at jun propeet. Eb' li qana' qayuwa' ke'loq'onink sa' xb'een li tzuul a'in ut laa'ex nekeye naq li na'ajej a'in b'arwi' tento te'loq'oninq aran Jerusalén. Li Jesús kixye re, At ixq, Paab' li tinye, taawulaq xq'ehil naq chi moko sa' xb'eeneb' li tzuul a'in, chi moko Jerusalén te'loq'oninq ru li Yuwa'b'ej. Raatin li Qaawa'. Us naru nekexk'ojla jun k'amokaq. Sa' ch'oolejil cho'q qe, ink'a' ninnaw chanru lee rilb'al ma sa' eech'ool chejunilex li wankex arin. B'antiox re li Qaawa' sa sa' qach'ool ut laa'in ajwi' sa sa' inch'ool chi k'ulunk jun k'amokaq sa' lee junkab'al qawa' Esteo. Ut ani xk'ab'a' laa sumaatin? Qana' Rosa. Ab'anan nawil naq maji' nak'ulun chaq, q'axal us raj naq tch'ina chunub' rib' jun k'amokaq. Re rab'inkil li loq'laj chaab'il aatin a'in, mare laatz' chaq ru qana' Rosa sa' li cocina, pero ab'anan naqapaab' naq li loq'laj aatin a'in yoo chi k'ulunk sa' lee junkab'al, neke'xsahil eech'ool. Arin wankeb' wiib' li k'uula'al li xe'kub'siik xha' sa' eek'ab'a' laa'ex, pe'yaal xexkawresin. Nink'oxla naq xe'k'ulunk. Xek'ul tana lee kawresinkil, xextzolok tana naq nink'oxla, pe'yaal? Xextzolok tana. B'antiox re li Qwa' Dios, xex'ab'in, xextzolok rik'in raatin li Qwa' Dios. Ink'a' chi xiikilal li tqawotz laa'o, pero li xnaab'alil li xewotz chaq a'an naq nawan li kawresink, nawan li tzolok, nawan li chi'resink rik'in raatin li Qwa' Dios. Arin wankeb' li k'uula'al, wiib' li xekub'siheb' xha'. Ex na'b'ej yuwa'b'ej li wankex arin, jo' ajwi' li jarub' wanko arin. Li kub'iha' a'an wan xyaalal. K'a'ru xe'reek'a naq xekub'siheb' xha' li k'uula'al a'in? K'a'ru x'ala sa' lee ch'ool? Ani xminok eeru? Nink'oxla naq sa' lee ch'ool x'ala naq xekub'siheb' xha' li k'uula'al a'in. B'antiox re li Qaawa' Dios. Xek'e lee jolom chi k'a'uxlak ut xek'e lee jolom chi na'leb'ak ut xek'e lee ch'ool chi reek'ankil k'a'ru li us teeb'aanu sa' xyu'ameb' li kok'al a'in. Nekenaw naq eb' li kok'al a'in ani xk'ehok chaq lix yu'ameb', ani xsiyasin chaq reheb', ani xk'ehok chaq li yu'amej rik'ineb' naq xesiyasiheb' chaq laa'ex. Ani? Ani xk'ehok chaq li Musiq'ej reheb' li k'uula'al a'in? A'an li Dios. Yataawil raj li primer Samuel sa' li capítulo 1 sa' li versículo 28. Anaqwan chan tinq'axtesi re li Qaawa', rehaq taxaq li Qaawa' jo' najtil taayo'yo'q. Xe'reek'a naq eb' a wiib' chi k'uula'al a'in toj maji' q'axtesinb'ileb' re li Qaawa' Yos. Toj maji' wank sa' xlibro li Qaawa' re li junelik yu'am. Jo' tana xe'reek'a naq xe'yo'laak a k'uula'al waayi'i, b'ar xb'een xkohex? Xwex chi tz'iib'ankil sa' li poopol kab'l malaj sa' li RENAP ayaa chi li b'ar xk'ab'a' pecha'. Aran xwex chi tz'iib'ankil. Ut naq xe'tz'iib'aheb' chaq a k'uula'al a'in, li chaq'rab' ajwi' anaqwan najnaw. Sa' li xhuheb' li kok'al li k'uula'al wankeb' arin, najye ma sumsuukex malaj maji' sumsuukex. Kutan saqen chiru li chaq'rab'. Xepaab' li chaq'rab' naq xek'e chaq chi tz'iib'aak xk'ab'a'eb' li k'uula'al a'in. E Li maajaruj chi texruuq xjalb'aleb' li xk'ab'a'. Xeq'axtesi chik sa' li chaq'rab'. Wank sa' li libro, wank sa' li acta, xtz'iib'ankileb' xk'ab'a' li k'uula'al wahi'. Ani xb'aanu re? Laa'ex, pe'yaal? Ab'anan anaqwan jun sut chik neke'tz'iib'aheb' xk'ab'a' sa' li libro re li junelik yu'am. Anaqwan xe'yo'la xka'wahil rik'in li aatin nak'ehok yu'am. Ut li aatin a'in li nak'ehok yu'am, a'an li Jesus, li Kristo, laj Nazaret, a'an li kitojok rix li qamaak, loq'b'ilo chi terto qatz'aq rik'in lix kik'el. Ut anaqwan, sa' jun kutan naq li Jesus xo'xtaw jun li ixq chire li yo'leb'aal ha', Ut naq xwulak li Jesus chire li yo'leb'aal ha', li Jesus kixpatz' ruk'a' re li ixq, K'e b'ayaq wuk'a'. Ut li ixq k'aru kixye? Chan naq kapatz' aawuk'a' we? Ink'a' nakanaw naq laa'in jun li ixq jalan wi' intenamit ut laa'at jalan wi' aatenamit. Jo'kan naq rik'in a'in, wank k'a'ru naxpatz' li Jesus eere laa'ex li jun sumal chi na'b'ej. Li kok'al, li k'uula'al wahi' maji' te'xtaw ru, pe'yaal? Maji' te'xtaw ru. K'a' kutankil ru li xe'b'aanu reheb' naq te'reek'a, pe'yaal? A maji' neke'xtaw ru. Eh? Ab'anan wank k'aru xepatz' re li Qaawa' laa'ex, li jun sumal chi na'b'ej yuwa'b'ej. Eh? Wank xepatz' re. Wank eerajom, wank eeyo'oon naq eb' a k'uula'al a'in te'yo'laaq xka'wahil. Jo'kan naq li aatin a'in, Ab'i chawab'i, naxk'ut, eh, kichaq'ok li Jesus ut kixye re, Chixjunil li taa'uk'uq re li ha' a'in, ink'a' chik taachaqiq re. A'ut li taa'uk'uq re li ha' tink'e laa'in, maajoq'e chik taachaqiq re. Li ha' tink'e laa'in wanq rik'in jo' jun yu'am ha' nab'ulb'ut re li junelik yu'am, chan li Jesus. Kiyehe'k ut re xb'aan li ixq, Qaawa', k'e we li ha' a'in re naq ink'a' chik taachaqiq we, chi moko tinchalq chik risinkil inha', chan li ixq. Li Jesus kixye re, Anaqwan chux re. Ayu, b'oq chaq laab'eelom ut naq tatchalq wi' chik arin. Naq xpatz' ruk'a li li ixq re li Jesus, pero xb'een wa kixye li Jesus re, Anaqwan, wi taayal naq taawaj alaawuk'a', tink'e. Ab'anan, xb'een xb'een li k'aru taab'aanu anaqwan, k'aru xye re? B'oq wan chaq laab'eelom. B'oq wan chaq laab'eelom. K'aru kixye li ixq? Maak'a' inb'eelom, chan. Eh? Maak'a' inb'eelom. Ut li Jesus kixye re, Yaal xaye naq maak'a' aab'eelom. Ut oob' aab'eelom wan. Ut li wank aawik'in anaqwan moko aab'eelom ta. Ab'i chi us. Qab'ihaq chi us. Li k'a'ru naraj li Jesus qik'in, wan k'a'ru lix ch'ool qik'in jo' kristiaan, jo' sumsuukil winq, jo' sumsuukil ixq. Ut laa'o ajwi' wan k'a'ru naqaj rik'in li Jesus naq tixk'e qe. Wan k'a'ru naqaj rik'in naq tixk'e qe. Wan ta, jo'kan naq xinye, xinpatz' re, wan ta k'a'ru xeraj rik'in li Jesus. A'an naq taayo'laaq li k'uula'al xka'wahil, ut a'an ajwi' naq taayo'laaq sa' lee ch'ool laa'ex re naq twanq eejunelik yu'am, xb'een, laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej. Tzole'k raj a k'uula'al a'in, k'ute'k te'raj chiruheb' a kok'al a'in, chaab'il na'leb', li xyu'am li Yos xex'ok chikan chi sa' pe'yaal. Xemaatani chikan li yu'am li ink'a' nalaj na'oso'. Yab'an naq xepatz' re li Qaawa', mink'a' xk'e, xk'e. Xek'ul chikan. Ab'anan toj wan k'aru naxpatz' aawe li Jesus anaqwan? Jo' naq li ixq tk'e'q re li ha' moko ink'a' ta tk'e'q re, yab'a toj xb'eenwa tb'oq chaq li xb'eelom. Yab'a ma xye ma xye yaal naq li ixq a'an wank xb'eelom? Ma xye yaal naq wank xb'eelom? Maak'a' inb'eelom, chan. He? Maak'a' inb'eelom. Jo'kan, yaal xaye naq maak'a' aab'eelom, yab'an hoob' aab'eelom chux re. Was wiitz'in, li xk'ulb'al a'in, li ch'ajob'resiik a'in, li santob'resiik a'in wan xyaalal. Wan xyaalal. K'a'ut naq wan xyaalal? Mare laa'o li na'b'ej, mare laa'o li yuwa'b'ej, mare wan naab'al paay li k'a'ru wan sa' li qayu'am. Mare wan naab'al paay wan li k'a'ru yooko xb'aanunkil. Jo' xye li Jesus, Ab'i chawab'i, at ixq chux re. Kixye li Jesus re li ixq, At ixq, paab' li tinye aawe chux re. At ixq, paab' li k'a'ru tinye aawe. Jo'kan ajwi' najpatz' li Jesus cho'q eere anaqwan, cho'q qe chiqajunilo li wanko arin. Jo' neke'xk'e reetal li wech aj k'anjelil sa'eb' li junjunq chi k'aleb'aal, sa'eb' li junjunq chi tenamit, yalaq b'ar nak'ulliik a'in, pe'yaal? Yalaq b'ar nak'ulliik a'in. Wan ka'ajwi' naq naqaj li kub'iha'. Ka'ajwi' xe'xk'ul li kub'iha' li kok'al, xraqe'k aran. Ut k'a' chik ru li nokoo'ok xk'anjelankil? Mare a' chik li re li ruuchich'och', xk'utb'al li maa'usilal, xk'utb'al li najrahin li qach'ool. Jo' naq li ixq, wan naq naqaye, tqak'e qach'ool, wa chi k'ulumaqo sa' li kub'iha', wa chi tqak'e qach'ool, wa chi tqayal qaq'e sa' tijok. Xqaye li yaal naq naq tqayal qaq'e sa' tijok. Jo' li ixq xye li yaal naq maak'a' xb'eelom. Yab'al li Jesús mink'a' tib'i naq naw jarub' xb'eelom. Oob' aab'eelom wan, pero li wank aawik'in moko a'an ta wank moko a'an ta tz'aqal aab'eelom anaqwan ch'uxle. Naraj naxye waqib'. Pero mare jo'kan ajwi' laa'o pe'yaal. San Lucas, chinekuy, San Mateo, ab'i chawab'i, San Mateo, sa' li capítulo 7, sa' li versículo 6, ab'i chawab'i. Maak'e li k'ax k'aru q'axal sant reheb' li kok' tz'i'. Chi moko li lemtz'il q'ol chiruheb' li aaq, mare anchal naq te'xyeq'i sa' roqeb', te'xsutq'isi chaq rib' ut tolate'xt'upi laa'ex. Moko yalaq xk'ihaj ta wi' li Jesus, b'eyaal. Moko yalaq xk'e ta. Li aajel ru a'an li xk'anjelankil. Xyeeb'al li yaal naq laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej, ink'a' jo'kaqex li ixq, pe'yaal? Naq tink'e aawe li ha' li nak'ehok yu'am, pero b'oq wan chaq laab'eelom, chux re. Ma xye yaal li ixq? Moko xye ti yaal, xmuq naq b'oob' li xb'eelom, jalan wi' chik li wank rik'in. Xmuq. Pero moko jo'kaqo ta laa'o, pe'yaal? Jo'eb' ak kok'al a'in. Q'axal us raj naq teek'e eech'ool chi xk'utb'al ani li Jesus, k'a'ru aj e. Pero xb'een, ani tnawoq re? Laa'ex, na'b'ej, yuwa'b'ej, K'utumaq li us chiruheb' li kok'al a'in. K'utumaq ani li Jesus. Li Jesus a'an ak xk'uleb' chik. Sa' Marcos wi' naxye, Kanab'omaqeb' li kok'al chi chalk wik'in, meeram chiruheb' xb'aan naq eb' a'an reheb' li xnimajwal wankilal li choxa. Jo'kan naq naxye li San Mateo, Meek'e li q'axal sant reheb' li kok' tz'i', chan. Meek'e reheb', chan. B'antiox eere laa'ex xek'uub' jun tijok naq xek'ul li rosob'tesihom li k'uula'al a'in. Li Jesus xk'uleb' chikan, xch'ajob'resiheb' chikan. Sa' li Ezequiel 36, 24, 28 naxye, Laa'in texinch'utub', texwisi chaq sa'eb' li jalan jalanq chi na'ajej, naq ak xexinch'utub' chan, texinkirkisi chi chaab'il ha', ch'ajob'resinb'il chik texkanaaq, twisiheb' rik'in li xpekil li xkawil leejolom leemaa'usilal chan. Tink'e eere jun ak' ch'oolej, jun ak' musiq'ej, twisiheb' rik'in chixjunil leemaa'usilal. Wan xyaalal naq naq xkub'e li qaha' sa' xk'ab'a' li oxichal aj Dios, Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. A'an a'in chik li xe'yo'la wi' li k'uula'al. A'b'anan k'anjelat raj ru. Yu'ami traj, b'aanu traj. Jo' xye li Jesus re li ixq, At ixq, paab' li ninye aawe, paab' li nakatintaqla wi', re naq twanq laajunelik yu'am, chuxe. B'antiox eere, xekawresi xk'ulb'al li raatin li Qaawa' Yos sa' lee na'aj, sa' lee muheb'aal. Ma kach'in teb'i a neke'rab'ihatq anaqwan, wan xk'ul loq'oniik, xk'ul sumlaak, xk'ul Santil Musiq'ej, xkub'e xha' xk'uula'al, k'aru xe'xk'am chaq sa' li rochoch? Mare xe'xk'am chaq junaq li mama' xajok, mama' marimba, mare xe'kokla chi kalaak, xe'kokla chi numwa'ak, xe'kokla chi num'uk'ak sa' li xna'aj xmuheb'aaleb'. Ma yookeb' roxloq'inkil, ma yookeb' xsantob'resinkil rib' re xk'ulb'al li Jesus? Naqach'ananaw wi' chik asa laa'o naq xwe'xb'oq sa' ula'aniik, pe'yaal? Naqanaw asa naq nawe'xb'oq sa' ula'aniik. Wi ch'ina saq laawaq' naq xkohat, pojtz' ru li meex, mare xk'ot kaxlan ru li meex, ma tathilanq chi sa', ma tathilanq chiru. A' wachikat yal winqo kristiano. Ma toja' tab'i' chik li Jesus naraj a'in xsantob'resinkil qib', na'b'ej, yuwa'b'ej, xyo'lenkil li rix a'in chanchan jun li awk nekeril, pe'yaal? Hehe'. Ani junaq na'aw naq ink'a' xyo'lek? Ani junaq na'aw naq ak xe'k'ulun chik rula' toja' naq tkokob' raj chi wakliik chi xxorb'al li wa malaj chi rilb'al chi li k'a'ru aajel ru chi xk'eeb'al li tzekemq? K'a'? Tento toj naq yo'li rix. Jo'kan ajwi' a'in, ninye naq xexyo'lek tana chirix. B'antiox eere neke'b'oq chaq li raatin li Qawa' Yos re xtz'aqob'resinkil li qana'leb', pe'yaal? Re xkutanob'resinkil chiqu moko yalaq ninqi k'uluk ta jo' xye li Jesus. Meek'e li q'axal sant reheb' li kok' tz'i', chan. Ma nakana chi chi loq', ma nakana chi chaab'il wi raj anaqwan xajok raj xab'oq chaq. Traqe'q raj a ninq'e a'in, tat-ok raj chi chi kalaak yoon. Naab'aleb' kama' sa' jun kutan xinwulak chaq sa' jun li sumlaak aran xkwent chi sek. K'aru xe'xb'aanu? Xraqe' li sumlaak. Naq xraqe' li sumlaak, xchal li k'aru, li kok' perpookeb' xpere' chiru. Ah, chi yaalaq ajwi' moko jwal us ta a'an pe yaal. Ma moko us ta? Ha? Ma xraab'al li Jesukristo? Ma xraab'al li santil oxichal a'in? Xtz'ajninkil pe yaal. Eh? Nokoo'ok chi xmuxb'al, nokoo'ok chi xtz'ajninkil, ma tk'anjelaq ajwi'? Ani xsachok re? Laa'o ajwi' pe yaal. Tqaj raj li usaak, tqaj raj li yu'am, tqaj raj li naq twanq qajunelik yu'am, pero naq xqak'ul, xqapatz' re li Qaawa' xk'e qe li k'a'ru xk'e qe, yab'a xoo'ok xtz'ajninkil. Yal nekek'e reetal li k'a'ru xb'aanu jun li winq, wiib'eb' ralal. Wa', k'e we chixjunil laajunkab'al. Us, maak'a' naxye, chan li yuwa'b'ej. Ut naq xk'e li xjunkab'al li xyuwa' re li ralal, b'ar xkoho chi xsachb'al? B'ar chi xkoho chi xsachb'al? Xkoho chi xsachb'al chi jo' maajo' maajo'. Xkoho chi numwa'ak, xkoho chi uk'ak, xkoho chi kalaak, xkoho chi xb'aanunkil li xmaa'usilal. Ut naq xchoy chaq, toj aran chixreek'a xmay naq ra. Jo'kan naq moko yal ninqi k'uluk ta. Moko yal ninqi wa'ak ta, moko yal ninqi ch'ajob'resink ib' ta. Moko kama' ta li atink. Moko kama' ta li atink. Li atink, a'an maak'a' raatinul. Maak'a' raatinul, ma yal xaloch chaq aaha' sa' aab'een, ma yal xak'am chaq chi plankan, chapujok, chapujok, moko kama'an ta. Moko kama'an ta li atink. Ani ani junaq naq toj natijok naq na'atin? Teepatz' raj wi, Yos, atinq xaqat Yos Yuwa'b'ej, Yos K'ajolb'ej, Yos Santil Musiq'ej, ma chanko naq nokoo'atink? K'a' moko chanchan ta li atink. Li atink maak'a' re, re maak'a' raatinul, pe'yaal? Maak'a' raatinul. Naqk'ut jun li na'leb' maawa' cha'atink, pero a'in wan raatinul. K'ana' ani xk'ab'a' li ch'ina k'uula'al wara? Ran, Randin. Randin, tinkub'si laa ha' sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej, Dios Santil Musiq'ej. Chan laj k'anjel. Pues ab'i taawab'i, wan raatinul naq xk'e li ha' sa' xjolom. Pues jo'kan naq santo li aatin naqak'ul sa' li qach'ool. Yatraj sumlaak ajwi' taab'aanu, laa'in tatinsumub' sa' xk'ab'a' li Yos Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, chan junaq laj k'anjel. Sumsuukat! Jo'kan naq eb' li k'uula'al a'in xe'ok chi kan sa' li koral. Chanchan tana naq xak'eheb' jun siir aaketomq sa' li koral anaqwan. Yab'a ch'oolani te'raj. Ch'oolani te'raj. Xak'eheb' raj jun siiraq li kaxlan malaj li ak'ach sa' li koral. K'aru taak'e reheb' li ak'ach a'an? K'aru taak'eheb' reheb' li kaxlan a'an? Ixim. Ch'olch'o naq ixim taak'e re. Malaj konsentra k'aru taak'e re. Pero ch'olch'o, maajun sut taakut ib'an sa' li xwaheb'. Ut naq xakut ib'an sa' li xwaheb', te'kamq li ketomq a'an. Jo'kan ajwi' li xk'ulb'al li Santil Musiq'ej. Jo'kan ajwi' xk'ulb'al li kub'iha'. Ani nasachok, ani chi nak'utuk li ink'a' us chiruheb' a kok'al, laa'o chik na'b'ej yuwa'b'ej. Laa'o chik. Rahilal chan re sa' qab'een wi laa'o na'b'ej yuwa'b'ej xqoksiheb' yooko chixk'amb'al ma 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 yal ink'a' ta b'i' nak'e qe a Santil Musiq'ej, ma yal ink'a' ta nak'e qe a k'a'ru naqapatz' nak'e qe. Taawil sa' li Apokalipsis chanchan naq xk'e li kay'onal. Ab'i chawab'i, Apokalipsis sa' li capítulo 3, 18. Ab'i chakuy. Ninch'olob' chawu naq chaloq' aa'oor wik'in ut li ch'ajob'resinb'il sa' li xam re naq tatb'ihomo'q. Chaloq' aasaqi aq' re naq taatiqib' aawib' ut ink'a' taak'ut laaxutaan naq t'ust'uukat. Chaloq' ajwi' aab'an re naq taayul laajolom sa' laawu ut tat-ilo'q chik. Laa'in chixjunileb' nekeb'inra, nekeb'inq'us, nekeb'intij, k'e b'i' aach'ool ut jal aak'a'uxl. Dios naxye. Jesús naxye. Laa'in ninch'olob' chawu, chan. Chaloq' aa'oor, chan. Ch'ajob'resinb'il sa' li xam, chan. Ut chaloq' ajwi' aawaq' re naq taatiqib' aawib' tz'aqal chi chaab'il, chan. Re naq ink'a' taak'ut laaxutaan, chan. Jesús a'an yeechi' naxyeechi'i qayu'am najt roq. Taawil ajwi' sa' li Proverbios, sa' li capítulo 3, sa' li versículo 16. Ab'i chakubi. Rik'in li xnim uq' naxyeechi'i aayu'am najt roq. Ut rik'in li jun chik naxyeechi'i aab'ihomal aaloq'al. Ma kach'in tib'ix ch'ina'usal ajwi' laj b'aanu qawa' Yos? Ma neke'tz'il rix, pe'yaal? Ma kach'in tib'ix ch'ina'usal laj b'aanu qawa' Yos? Yos, ninye naq neke'xse'ek jun rilb'al jun eerochoch. Ani xsihok re? Qawa' Yos, pe'yaal? Wankeb' wiib' aak'uula'al teelom, ani xsihok re? Qawa' Yos. Mare wank junaq aa'ixqa'al, ani xsihok re? Qawa' Yos. A ch'ina ochoch a'in ch'ina'us naq xayiib'. Pero wi ink'a' taasaab'esi a ochoch a'in, k'aru tk'ul? Ttz'ajno'q, tq'uxo'q ru, tpimo'q, pe'yaal? Jun yu'amej xk'ul li k'uula'il tento naq saab'esinb'ilaq, pe'yaal? Pero ani tsaab'esinq re? Laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej. Laa'ex teesaab'es li chaab'il yu'am xk'ul li k'uula'al a'in. A'in kaaxtinb'il chik li k'uula'al a'in. Kaaxtinb'il. Pero jo'kan naq naxye li Dios, li Jesús naxyeechi'i yu'am najt roq ut naxyeechi'i ajwi' aab'ihomal aaloq'al. Ch'ina'us ajwi' xpaab'ankil li Qwa' Yos, k'ehomaq eech'ool chi wulak sa' li iglesia. K'ehomaq eech'ool, chaab'il ajwi' anaqye Qwa' Yos. Ye naq naqyeechi'i aaruuchich'och' k'ajo' b'itan xsahilan, tatse'eq xb'aan, yab'a sa' jun kutan naq tuxatyaab'aq ajwi' reek'ankil pe'yaal. Hehe', tuxooyaab'aq naq ink'a' ajwi' tqak'e tz'aqal qib' chi tije'k jo' xye li li Qaawa', Laa'in nekeb'intij ninaaraheb', nanq'useb', nank'eheb' xna'leb', chan. Jo'kan b'i' naq loq' aa'oor, loq' aachaab'il b'aatal, loq' aasaqi t'ikr re naq ink'a' taak'ut laaxutaan, chan. A Makach'in xch'ina'usal naq ye qe Qaawa', pe'yaal? Naq yeechi'i qayu'am najt roq. Eh? Ut naq yeechi'i ajwi' qab'aatal, tqab'at qib' re naq ink'a' tqak'ut li qaxutaan. Eh? Naq yeechi'i, kama' ta junaq li li ch'ina k'uula'al pe'yaal? Tob'ool xaq arin re li xwex. Eh? Pejelaatq xaq li xwex. Ink'a' chik us li xch'ina b'aatal li k'uula'al a'an. Wi laa'at na'b'ej yuwa'b'ej nakawil xtoq'ob'al ru li ch'ina k'uula'al a'an, ani sa' aj ch'ool? Li ch'ina k'uula'al moko najpatz' ta ma ch'ina t'uru'aq, ma ch'ina pejelaq li xt'ikr, ma ch'ina uk'aq sa' xjolom, ma xiikilaq sa' tz'aj, maak'a' naraj wi'. Pero ani tz'aqal li na'ilok re? A'an li na'b'ej, pe'yaal? A'an li yuwa'b'ej. Jo'kan naq loq' aachaab'il aq', tiqib' aawib' re naq ink'a' taak'ut laaxutaan. A'in xtiqib'ankileb' li k'uula xex'ok, pe'yaal? Anaqwan xetikib' xtiqib'ankileb', xtiqib'ankileb' rik'in li aatin nak'ehok junelik yu'am. Qawa' Yos tenq'aninq eere, toj naab'al raj tan chik li tooruuq xyeeb'al, ka'ajwi' xq'ehink wiib' oxib' raatin li Qawa' Yos xqak'am chaq sa' lee na'aj lee muheb'aal, ka'aj b'arwi' nanpatz' cheru, ex na'b'ej, ex yuwa'b'ej, wankex arin xk'iiresinkil li k'uula'al. Tije' te'raj, tzole' te'raj, b'ichaal. K'ute' te'raj ani li Qawa' Yos ru. Ut k'ute'k ajwi' traj k'anjelak chiruheb' li k'uula'al a'in, b'ichaal. K'ute' traj li us chiruheb' li kok'al. Ma kach'ineb' li na'b'ej yuwa'b'ej anaqwan? Yookeb' xk'utb'al li kalaak, yookeb' xk'utb'al li elq'ak, yookeb' xk'utb'al li kamsink, yookeb' xk'utb'al li sak'ok sa' b'e, li ramok sa' b'e. Yookeb' xk'utb'al chiruheb' li kok'al. Eh? Ma chaab'ileb'? Moko chaab'il ta, pe'yaal? Sa' jun kutan naq li k'uula'al a'in, yaal, Mare junaq li na'b'ej, jun li yuwa'b'ej anaqwan najnaw ruk'b'al li ha' nakaltesin, pero li yookat xk'iiresinkil anaqwan moko tnaw ta chi ruk'b'al. Mare ak xche' chik, mare ak xch'iich' chik, mare xpuub' chi tchap chaq. Ani xk'utuk chiru? Ani sa' aj b'een wank li maak a'in? Ani taatojo'q rix a'in? Ani aj b'aan naq wank li k'uula'al? Qab'aan, xqak'ut li ink'a' us, a'an chixyu'ami. Ma nekeril li kaxlan li ak'ach naq wi jun ak'ach ink'a' na'ichajib'? Pero xchal chik li jun, na'ichajib' chik, xtzol li jun. Eh? A'an chanchanko ajwi' a'an pe'yaal. K'aru xqak'ut chiruheb' li kok'al? Meeye laa'ex naq okeb' raj re xkanab'ankil. Ok maaye laa'at naq ink'a' ink'a' raj ok re xyalb'al li k'aru naqayal, pe'yaal? He? Jo' xwil, jo' xinye re naq sa' li sumlaak. Sumlaak xe'xb'aanu li qakomon. Xe'xk'am chaq li cerveza, xe'xk'am chaq li ink'a' ninnaw, li ninqi kumku' xmeetul, k'a'ru xk'ab'a' moko ninnaw, ma trago, ma, ma vino, a moko ninnaw ta. K'a'ru xe'xb'aanu? Jun kok' desechable, chanchan li desechable kutan, xe'xjek'i chixjunil. K'a'ru xb'aanu li k'uula'al? K'ia papá chan, k'ia papá chan. K'a'ru xb'aanu li yuwa'b'ej? Xkut, xk'e re li ch'ina k'uula'al. Yalaq x'ok jun li ink'a' us naq moko us ta pe'yaal. Xtikib' k'a'ru xb'een wa xk'e sa' re li k'uula'al. K'a'ru ok re xk'amb'al li k'uula'al naq wan a'an ok re xk'amb'al. Pues jo'kan naq laa'ex moko xexwil ta, yab'an naqaye aatin a'in. Jo' nanye sa' link'aleb'aal ink'a' nikink'oxlak wa araneb' inkomonil ink'aleb'aalil pe'yaal. Hehe', pe' chi xiikil b'i naq yayi' moko cha'qeb' aj ta kiwil nanwotz li raatin li Qwa' Yos b'ar nanwotz, yab'an nawaj raj naq chi chaab'ilo'q raj li qayu'am, chiqak'ehaq sa' xna'aj li qapaab'aal pe'yaal. Hehe', moko ha' ta aj b'an naq aj katool, yal aj katool xk'ulub'eb' ajwi' naq toj aj uk'anel. Ink'a'. Hehe'. Wan naq sa' xk'ab'a' chik li kalaak, toja' raj chi naq chik, Ah, laa'in xinpaab'an, xinpaab'an chaq aawe. Ma yaal naq xpaab'ank? Moko yaal ta. Ink'a' raj truuq tqayot' qach'ool tqajal qak'a'uxl jo' li xye li Santil Hu, Yot' aach'ool, jal aak'a'uxl, chan. Yot' aach'ool, jal aak'a'uxl, paab' naq li Jesus a'an tk'e laayu'am, junelik yu'am, maak'a' kamk. Yaal. Yaal naq tookamq, yab'a wank jun wi' chik qawaklijik chi yo'yo, jo' naq li Jesus ok qe li xjultikankil, yooko xjultikankil anaqwan li xkamik, li xwaklijik wi' chik chi yo'yo, ok qe xjultikankil. Wi tqapaab' li Jesus, qech kamik ut qech waklijik wi' chik chi yo'yo. Chootz'aqonq b'an chi sa', yab'an toj yu'amiik traj. Qawa' Yos taxaq aawik'in, Qaawa' tixk'e li ruq' sa' xb'een lee yu'am, jo' a Esteban, qana' Rosa, Qawa' Yos taxaq tixrosob'tesi li ch'ina k'uula'al a'in. Tijo'qo sa' xb'een li ch'ina k'uula'al, wi laa'o ajwi' li na'b'ej, wi jarub' ajwi' li wanko arin, nokopalto'k ajwi', nokomajelo'k ajwi' chiru li qayu'am. Mare li ink'a' us yooko xk'utb'al chiruheb' li kok'al, yab'an ra chalel sa' xb'eeneb' li kok'al li yooko xch'ikb'aleb' wi' sa' li ink'a' us pe'yaal. Ani taayaloq, ani taakuyuq li xmay li rahilal, a'aneb' chik li kok'al, pe'yaal? Aajel b'i ru tqak'e li qajolom chi k'a'uxlak. Moko chak'amok k'uula'al ta, moko chak'amok teelom ixqa'al ta, k'a'uxlaak naraj b'ar wank li tqak'am kixb'eheb' li kok'al, pe'yaal? Ch'ina'us, xek'am chaq li raatin li qaYos, xk'ulun li Qaawa'. Wi xek'ul, wi xeyu'ami, wi tex'ok xyu'aminkil a wahi', twanq eeyu'am. Jo'kan naq xye li San Mateo, Meek'e b'i' li q'axal sant reheb' li kok' tz'i' chan. Kama' ta xqach'inaloq' junaq qab'aatal, moko yalaq b'ar aj ta wi' chik aachunub' aawib', pe'yaal? A moko yalaq b'ar ta chunub'aakib' chi toj naqamesmesi b'i chi kama' wahi' tojo' naq xoohilank. Raaro, pero jo'kanaq ajwi' li Jesus xqak'ul sa' lix ch'ooleb' li qalal li qak'ajol. Qaawa' xqe rik'in, ninkanab' xhoonal wa' Santiago, tooxk'am rik'in li tijok sa' xb'eeneb' li k'uula'al a'in, chexnume'q chaq ex na'b'ej yuwa'b'ej, ut nanyo'oni ajwi' naq laa'ex lix cheekelal li qa'iglesia arin chi b'ach, numenqex chaq. Qochb'eeninqeb' li qakomon a'in, toj saajeb' sa' lix junkab'al, Ab'anan li Qaawa' taxaq chirosob'tesiiq ajwi' li xna'aj xmuheb'aaleb' yo chi yalo'k ut jo' ajwi' naqak'e reetal naq li k'uula'al a'in xe'xk'ul li loq'laj sakrament re li kub'iha'. Xwutz'kitz'in chejunilex li wankex arin nakenajb'ay xsahil eech'ool chiru li ewukil a'in xraqik li xamaan. Kama' yooko chi rab'inkil sa' li raatin li Qawa' Dios, nink'oxla naq a'in xexkawresi chiru naab'al hoonal, pe'yaal? Moko tojo' ta xb'een yookex chi kawresiik naab'al hoonal xekawresi li eewanjik rik'ineb' li kok' pe'yaal. B'antiox re li Qawa' Dios naq eb' li kok' a'in wankeb' wiib' eekok' teelom yaalaq b'ihan a kok' teelomo a mas kaw qak'iiresinkil. Wi ink'a' nawe'xtij chi us li na'b'ej yuwa'b'ej, jun aj ye naq laa'o tooyo'lesinq sa' ochoch. Sa' eech'ool chejunilex? Wachikub'ataanaq sa wataanaq ink'a' be'yaab' porque naqak'e reetal sa' li qawanjik a kok' teelomo naq naqayut qakex aran b'i nakoo'ok chaq chi anaqwan si kaw qib' ani tat-ok qik'in. Ut eb' wachik a ixqa'al yataak'ut isin chiru ak xyaal li ru nachal, pero qik'in laa'o naq tk'ute'q raj isin chiqu, ha ma taawaj cha, k'amb'ichaq chaq aawe, ma matxuwaq ta. Pe'yaal? Porque li li qak'iiresinkil naq toj kok'o jwal ch'a'aj. B'ar xye sa' li Biblia, moko tqil ta chi sa' li Biblia, porque naab'al tz'aqal li xye pe'yaal yal momokook ta qe xchoyb'al xxokb'al chixjunil. Ab'anan, wiib' kok' teelom Wi ak nekeyal li ha' sa' reheb', at inyuwa', naq twulaq li hoonal, a'an ajwi' tk'anjelaq sa' eeb'een. Porque anaqwan li qawanjik ch'a'aj. Porque ha' taakateeraj naq xoeb'oq teeril yaal. Porque wi taraj ink'a' xineeb'oq k'attakin katzomarin, taaraj naq xinchal xsik'b'al eerochoch, ma yookex sa' ninq'em ink'a'. Pero como xeye naq took'ulunq, jo'kan naq xook'ulunk b'ayaq. Pero moko chiru ta jarub'aq kutan took'ulunq chanume'k qe. Yab'a kama'ini, waraneb' aj k'anjel, ma te'yeeq aj k'anjel waraneb', ma yal ink'a' tb'i xe'xch'e xe'xch'olob' chiqu, yab'a como mas naqacho, masaraj b'a kichikajun, jo'kab'ia peya, porque kama' li wa'ak nekeril peya, wa wa'i jun tasal, mink'aj ta wi' wa tuxqawa'i hon, waj kichitqawa', yab'a wan naq mas jax chi naq k'e junaq, jarub' ta naxik chakux sa, k'atru yaj jax tib'el, jo'kan naq ab'ut'ut'nak chixik peya, yab'anan waj wi' a'an. Sa' chixjunil li k'anjel a'in, maajun najalaak chiru li Santil Hu, a'an chixjunil. Yab'a wan naq mas saachinaq k'uub' junaq peyaal. Kama' xqatiw anaqwan kaxlan, mink'a' ta ajwi' naqatiw kaxlan sa' qochoch. Maraj ink'a' eeyalom kaxlan chixjunilex. Sí, entonces anaqwan kaxlan ajwi' xqatiw. Pero yab'a najala chi b'ayaq xk'uub'ankil, ma taawaj chi meru chaqi, ma taawaj chi kaldo chi raarikil, ink'a' ink'a' chik ru neke'xk'e rik'in, mas sa li kaal. Sora yakal ajwi' xqatiw xqajunilo. Sa' leech'ool. Jo'kan tz'aqal pe'yaal. Ab'anan kama'ini jo' xinjultika waraneb' aj k'anjeleb' qawa' Antonio anihatqeb' chwaneb' chixjunileb' xwochinanki naq xe'xkawresiik moko ink'a' ta. Yab'a kama' xqab'i ak jo'ka'in wi ink'a' naqanaw xk'amb'al li b'e chiruheb', a ochoch wahi' yate'xmesuuq sa'. Am kont chi neke'xye ro, yiib' aj b'i wa' papá, tz'aqal tz'aqal aakuy taanaab'al chi chiqix, jo'kan ta naq xru li ochoch ma chaq' ta naq ink'a' taanaw rilb'al. We, maak'a' wilom arin, wi xtaawaj, wale' chaq xyok'b'al insi' chaq aawe. Jo' naq ye naq jo' nak'anjelak sa' aab'een a'an. Jo'kan naq li kik'iiresink jwal ch'a'aj, kaw, k'aput, porque wi tqanaw xk'amb'al li b'e chiruheb', mare anchal te'wulaq kama' naq wankeb' xchaleek anaqwan. Eh? Porque naq wankeb' xchaleek, ch'ina'us rilb'aleb', ch'ina'us saqeb' li raq', q'eqeb' xxaab', q'eqeb' xwex, q'eqeb' chixjunil wankeb' xkok' wankeb' xkok' chakeet, pe'yaal. Ma ch'a'aj naq b'aan a'an. K'a'. A'an nak'utun naq chaab'ileb' xe'xjal rib' chixjunil a'an, xe'jalaak. Kama' ta naq nokojala laa'o waraq qawa' Antoy sa' rilb'al naye, li moko kama'anin ta pe'yaal qawa' Antoy, ma yaal malaj ink'a'? Eh, naq xoo'ixk'e chaq sa' k'anjel wank k'aynaw b'ar ko' qawa' Marcos. Wank qawa' Marcos raj naq xkil oj jalet kiwank bare uxko'o pe'yaal wank wank naq wankeb' li xtaqlankil. Okan sa' k'anjel, k'aninaw chankineb' re porque laa'in maji' tinnaw k'iro a'an. Inyalaq xsumenkil porque moko nanaw ta k'a xyaalal a'an li nikine'xaqab' wi' yal xinyal. Porque laa'in aj kalajenaq taakil. Ah, pero moko nanye ta naq tinwulaq chi kama'in, naq xinwan chaq aran, tz'aj chaq iwu, chu chaq iwu, pe'yaal. Wankeb' qana' neke'xye naq oh, k'o mas mas aj kalajenaq inqawa'chin, jo'kan naq ink'a' mas sa' inch'ool rik'in. Yaal ajwi' neke'xye. Ma yaal neke'xye malaj moko yaal neke'xye? Yaal neke'xye, puro machuta li ha' chanko laa'o. Puro q'uq'uq'uq'u naq xkoho jun tamb'aq xqakux. Pero naq xooxk'e chaq li vuelt, ma sunun chik. Ma sunun chi naqajk'e chaq ib'uhel sa' quuj? Pues qak'ulub' ajwi' tana naq neke'xb'aanu li qana' chi kama'in, b'an anaqwan warin aajunes chi pank waran k'anab cuarenta chura tz'ak a'an maraj chi pank aajunes b'aleq wi' sa' wis a'in, us b'aleq taarib' qak'ulub' naq twe'xtaqla chi wark churi tz'ak pe'yaal. Porque yaal ajwi' neke'xye naq ch'am iqu chuy qu. Yab'an naq yooko xketb'al moko chu ta sununk. Tz'aqal a'in toj a'in nak'ojob'ank inch'ool naq nokookokla, k'a' tk'ojob' wi' qach'ool xsachb'al qib' yooko. Ex was wiitz'in, wiib' chi kok' teelom ch'a'aj xk'iiresinkil. Jo'kan naq sa' li kutan a'in chiru li q'elaakil a'in malaj xe'xmaatani li kub'iha', Ex was wiitz'in, anajwan ilomaqeb'. Wan jun xnimal eerilom. Yab'am eeru ch'a'aj taab'ayaq rab'inkil tz'aqal jar q'e naq neke'xb'oq chaq amama'an. B'aj ta chi xaamare chankat, maak'a' naq ye moko nikink'oxlak ta. Yaal. Eh. Porque wank sut naq jwal ch'a'aj nokoxikanaaq wi' xiikil naq noko'ok chi q'oyok, tz'aqal ma nanch'ilet wi' xk'eeb'al xtz'aq. Tk'anjelaq aawe moqon. Tk'anjelaq. Kama kixye li raatin li Qawa' Dios xqab'i. Anaqwan loq' aa'oor, wanq chakux, wanq ta sa' aawe, K'a'ina wanq ta chiru laaxik? B'ar taachik ink'a'ina wanq ta, k'a'ina wanq ta cho'q xchapb'al aawismal? Wanq ta chawuq' re aamatq'ab'? Bueno, pero kixwulak li hoonal naq taayoq'i sa' sulul, chawilaq ta chik aawib'. Chawilaq chik aawib'. Porque naq wanq qa'oor nekeril, Wi yalaq aatz'ajni tiru, sa' aawe wi wanq li oor, yal mesmotqat rik'in sepi. Porque si ink'a' nakach'aj ajwi' ru oor a'an, ch'ina'us xb'aan naq wank sa' aawe nalemb'ak naq inkatse'ek. Pero wi ink'a' nakach'aj ru, k'aru tk'ul? Ma tmoxq ru? Ani nab'aanunk re naq amoy ru? Laa'o ajwi' ink'a' naqanaw xsaab'esinkil li oor, pe'yaal? Jo'kan li K'ul li k'uula'al rik'in li Qawa' Jesus, a'an jun oor. Jo'kan naq xinye eere, chan Qawa' Jesus, ma kach'in ta li na'ajej wan le' wi ta raj ink'a' xinye eere, jo'kan naq teech'aj eerib' te ch'ajob'resinb'il texkanaaq, wan jun eena'aj sa' choxa kawresinb'il. Pero wi ink'a' naqasaab'es arin sa' ruuchich'och', yal tqab'iresi li jun Qajixik sa' choxa, taawaj taak'ixik, pero ink'a' nakasaab'es aawib'. Tatkanaaq ajwi' arin taawab'i. Kama' xinye, ma sant chik awinq a'an? Maajun li sant. Chinanye xyaalalil moko santin ta. Yab'a toj eek'alej chi b'ayaq wanko. Naq xinwank chaq laa'in toj saajin chaq sa' linyu'am, wa chik ak wank ajwi' chaq inqana'. Tz'aqal wi k'ulub' ta wixaqil, chankin ra wixaqil, tz'aqal toj jaar ja'ani, chankin. Sachsookin taawil. Porque moko moko tiik ta iru link'a'uxl taawil, payaal, xin'ok tz'ajninkil li kub'iha' li Santil Musiq'ej. Jalan chik tz'aqal ink'ulub' raj awale' naq awil awe chi chak' cho rismal chanke. K'a' tiru yal laa'in ajwi' xinchak'ab'an rismal. Wi taawaj naq ch'ina'usaq eerilb'al, yiib'omaq eerib' kama' taaga ixqa'al anaqwan, taawil jun ixqa'al lem tz'aqal pe'yaal. Chi ma ta xnaq' ru lem lem ka'aj chi ma taawil aawib' chi sa' naqab'eek. Atawali ru naqab'e chi naheelank tz'aqal ha' a'an sachsoko. Ut wank wa chik wi ak ink'a' naqakuy rilb'al, ma ta chi naq xe'wank qalal qak'ajol kama' anaqwan xiikil chi sununkil b'an iqu chan sa' raatin li Dios loq' a maak'a' naq ye pero kiwank xb'aanunkil cha yawa pero wi waj wi' qu sununk ut qana'leb' tik ink'a' naqk'e xiikilo chi kaqal chi ataw yatak'an Ah, nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Cherilaq b'i eerib' sa' junaq chik li hoonal. Wiib' oxib' chik naqawotz, moko yal re ta naq nakootz'eqin chi aatin, chi moko yal re ta naq naqatz'eqtaana junaq ink'a'. Kama' xinye eere, laa'in xinwank chaq sa' xmajelal inna'leb'. Xwas wiitz'in, xinwank ajwi' chi tolto sa' sulul, neke'b'ut'nakje' ta chaq li utz' sa' we aran. Pero moko chi sa' ta tinkamq, tento naq qajal ajwi' li qa' chan xerab'i. Tento toojalo'q ajwi'. Tento naq tqajal ajwi' li qawanjik pe'yaal. Junelik tawanqo sa' li qamayiril na'leb' kama' kixye sa' li Ezequiel, Twisi li xkawil eejolom, texint'aqresi rik'in li ha', q'unaq chik, q'unaqex chik, q'un chi leech'ool, sa chi texwanq, chan. Pero wi maak'a' sahil wank, wi yach'epolooq qib', yatak'aloq qib'. Ex was wiitz'in, jilonb'il chaq anaqwan, qab'anyoxiiq re li Qawa' Dios sa' li hoonal anaqwan laa'ex lix cheekelal li Iglesia, laa'ex k'a ninnaw k'a chik ru ma ikanb'ej, ma chan kiru naq wankex moko nannaw ta, pero jilonqex chaq xetzoleb', xek'uleb' li kok'al a'in, a'anaqeb' ta chik ru li k'anjel te'tiqo'q moqon Laa'o yaq' aj sutq'iik aj chik qe, yach'en maak'a' ya nakooparpotje' aj chik, ab'an eb' chik a kok' a'in toj chalkeb' re li xyu'am. Jo'kan naq chi jo'ka'in taaqab'anyoxi li raatin li Qaawa' Yos jo' ajwi' li kub'iha' xe'xb'aatani sa' li hoonal a'in eb' li junsumal li wankeb' arin. Ab'anan xb'een xb'een jo' nekenaw chi yaal arin, laa'ex li komonex li wahikex, k'aynaq mare chan ta wi' ru ma asb'ejex, ma chan chik ru leewanjik, pero jilon chaq sa' li hoonal a'in taaqaq'axtasi re Qawa' Dios eb' a wiib' chi kok' teelom a'in. Ah, Qaawa' taxaq che'iloq re ut laa'o ajwi', Qaawa' taxaq chi'iloq qe. Wank xaq hoonal xqanaw li wank, wank xaq hoonal ink'a' nayot'e'k qach'ool, naraho'k qach'ool, pero took'ulunq arin sa' xk'ab'a' li Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej, ex was wiitz'in. Chi jo'ka'in tootijoq ut eb' ajwi' li kok'al wankeb' arin qab'anyoxiiq re li Qawa' Dios, Dios taxaq che'iloq re, toxik chi elajink chi jo'ka'in. B'antiox aawe at qaChoxahil Yuwa', naqapatz' naqajultika chawe chawu at Qaawa'. Osob'tesinb'ilaqeb' aab'aan ak jo'k'a'in awa'. Waayikeb' laj k'anjel chawu, wankeb' qaministro, wankeb' li misionero, wankeb' aman wankeb' chi xkomon laj k'iila k'anjel. Neke'xmaatani jun ak' wank, ak' ch'oolej, ak' sumwank. Ink'a' taxaq choo'akanab' chiqajunilo sa' xmajelal qana'leb', sa' xyib'al li ru qab'aanuhom, Qaawa'. At qaDios, Santil Musiq'ej, osob'tesinb'ilaqeb' a kok' a'in. Li na'b'ej yuwa'b'ej li wankeb' arin. Qaawa' li Dios, chawilaqeb' at inyuwa' xk'iresinkileb' a kok' a'in, jwal naq ch'a'ajkil xaq rib' awa'. Pero moko tqaxib'e ta qib' xb'aan naq aawik'in wan li qayu'am, at Qaawa'. Osob'tesinb'ilaqeb' a'in, at Qaawa'. Wulaj wulaj yooqeb' chi k'iik sa' laawochoch chi rub'el li xnimal aarahom ut rub'el ajwi' li xnimal aawa'b'ejihom. At qaYos, Santil Musiq'ej, chatkub'eeq sa' xb'eeneb' chi rochb'eeninkil, chatkanaaq, at Qaawa', sa' li ochoch a'in. Chawilaqeb' li na'b'ej yuwa'b'ej chan ru neke'xkawresi li xyu'ameb', chan ru neke'xb'eresi rib' sa' xwanjikeb'. Qaawa' li Dios, naqapatz' aawe sa' li hoonal a'in, Qaawa'. A'b'anan, at inDios, sa' li hoonal anaqwan, neke'xyoxi chawe chawu anaqwan, at Qaawa', li xkawilal li xch'ooleb' re naq te'xb'eresi rib' sa' xyu'am wankeb'. Qaawa', osob'tesinb'ilaqeb' aab'aan wahikeb' chawe chawu, at Qaawa'. Anaqwan, at Qaawa' li Dios, relik chi yaal nakawaatina li qach'ool ut nakatoch' ajwi' qach'ool. Wan ta xaqonal Qaawa' xqanaw wank, wan xaqonal ink'a' Qaawa'. Ab'anan laa'at taxaq chatk'utuq ib'e chiqu. Ut laa'at aj tawi' chak'ameb' xb'e a'in, at Qaawa', maakanab'eb' xaq xjunes awa'. Mare wank hoonal neke'yot'e, neke'raho' xch'ooleb'. A'alal k'ajolb'ej a'in xe'xmaatani wank sa' ruuchich'och' jwal kaw jwal ch'a'aj xk'iiresinkileb'. Ab'anan, Qaawa', chawileb' chatenq'aaqeb' wankeb' laj k'iila k'anjel arin. Osob'tesinb'ilaqeb' aab'aan, at Qaawa' li Yos. B'anyox aawe, at Qaawa', chawab'i taxaq xtijeb', chiwulaq taxaq aawik'in naq yookeb' chi elajink sa' ruuchich'och' sa' choxa, xb'aan naq jo'kan aj ye laawaatin, at Qaawa'. Jo'nimal jo'ch'inal li neke'xtz'aama chawe chawu, chakub'si reheb' ut chak'ehaq reheb', at Qaawa'. A'an a'in chixjunil li naqatz'aama chirub'el aawoq aawu, qapatz'aq re li Qaawa'. Qaawa', chawe qasa'. Qayuwa' li wankat sa' choxa, usiatinamil laak'ab'a', chalk ta laanimajwal wankilal, chi'uxq ta nakawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Taqeho li Qaawa' chi rajlal kutan, chakuy chasa' tqamaak ut xmaak makol chiqu, makarab' t'ane'k sa' li aleek, cho'akolaq b'achu li maa'us, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool, at María, nujenaqat chi santil usilal, wank li Yos aawik'in ut sa' tilamilal xb'een xteepal ixq, sa' tenamit Jesukriist Qaawa'. María, laa'at xb'aan li Yos, yaab'a li Yos qab'een, laa'o laj maak, jo' sa' qayu'am, jo' sa' kamik, jo'kan taxaq. Teq'usinb'ilaq taxaq li Yos Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. Xtiklajik anaqwan junq'e kutan jo'kan taxaq. Sa' xk'ab'a' li Yos Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan. Ex was wiitz'in, sa' inch'oolejil cho'q eere laa'ex li komon li wankex arin chi xb'eresinkil li loq'laj k'anjel, ma tojo' ta chik cho'q eere laa'ex li yookex chi risinkil sa' li kaxmu a'in. Qaawa' taxaq eerik'in ut xhoonal chik qik'in li komon, b'anyox qak'eeb'al sa' ajl toj arin xwulak li k'anjel sa' xk'ab'a' naq wank li qataqlankil, nink'oxla naq jo'kaneb' ajwi' laj k'anjel. B'anyox eere chixjunilex, Dios eerik'in. B'anyox qawa' qawa' Santiago qawa' Marian, k'anam moqon sahil ch'oolej cho'q re li komon a'in qawa' Santiago qawa' Misioneros, junaq sa' lee ruq'. Li na'leb' a'in neke'xwotz pe'yaal a'an chaab'il na'leb' a'in maab'ar taataw chi moko loq'b'il chi moko sa' li diario chi moko sa' li prensa taataw li na'leb' a'in, a'in ka'ajwi' raatin li Qawa' Dios ke'k'anjelak wi' komon a'in. Jo'kan naq arin yoo chi raqe'k li k'anjel, naqoyb'eni naq arin yoo chi wulak chixjunil li k'anjel li xb'aanumank jo' xe'raj li komon a'in li xb'eresimank chixjunil a'in. Nink'oxla naq Qawa' Esther tixb'anyoxi li jo'nimal jo'ch'inal li xb'aanumank, jo' ajwi' Qawa' Antonio, a'an li nach' yuwa'chinb'ej cho'q re li li kok' teelom ut wank xkotqeb', ab'anan Qawa' Antonio a'an tz'aqal tz'aqal li tz'aqal xchapok re li. Jo'kan naq Qawa' Esteban tixb'anyoxi jo'nimal jo'ch'inal li k'anjel xb'aanumank sa' li hoonal. Us ninkana xhoonal, Qawa' Esteban tixb'anyoxi chixjunil li k'anjel xb'aanumank ut anaqwan yooko chi elk sa' li sa' li Facebook, yookeb' risinkil Qawa' Ramiro, Qawa' Héctor, yalaq b'ar choochulak li na'leb', xe'rab'i chixjunil li li komon. Ninnaw naq xwulak chiru, jo'kan naq anaqwan taqak'e xhoonal Qawa' Esteban. Us sa' ch'oolejil cho'q qe sa' komonil, pe'yaal yooko chi loq'onink ut yooko chi xb'anyoxinkil li maatan li xqak'ul chaq, jo' kama' xye qawa' Marian, pe'yaal wan naq neke'xninq'ehi rik'in li xajok malaj rik'in chixjunil, pe'yaal ab'an b'anyoxej li Qawa' Dios yooko chi xninq'ehinkil rik'in li b'ichank, rik'in xnimankil raatin li Qawa' Dios, yooko sa' li junkab'alej a'in, pe'yaal nink'e naab'al xsahil xch'ool qawa' Marian ut qawa' Santiago, ut tik tana re qawa' Marian naq xok naq xe'k'ulunk wik'in k'a' nanaw jarub' chihab' anaqwan pe'yaal mare waqib' chihab', wi ta raj ink'a' xe'xk'e xkawil qach'ool mare ink'a' raj xuwuk a'in. B'anyox re naq li qamaatan naxk'e li Qawa' Dios wi laa'o naqapatz' pe'yaal. Kama' anaqwan ut tik ut tik re qawa' Marian naq xe'k'ulunk ajwi' wik'in jo' jarub'eb' naq xe'k'ulunk naab'aleb' naq xe'k'ulunk sa' li ochoch aran rik'in linyuwa'il. Ab'anan b'anyox re li Dios xe'xk'e xkawil inch'ool ut xe'xk'e xsahil qach'ool sa' kuyb'al rik'in linsumaatin rechb'eeneb' ajwi' linb'al xpohikeb' b'anyoxeb' re. Jo'kan naq yooko chi xninq'ehinkil li sakrament reheb' li wiib' chi kok'al, ab'anan wank li iiq sa' qab'een, wank jun li kawil k'anjel tento tqab'aanu ut tento tqatzoleb' li kok'al pe'yaal xb'aan naq a'an li qak'anjel naq xqasume yuwa'b'ejil ut xqasume na'b'ejil. sa' jun sumalej peyaal xb'aan naq tento tqab'aanu li k'anjel a'in wi ink'a' tqab'aanu wan li maak sa' qab'een peyaal xb'aan naq li kok'aleb' a'an k'ute' te'raj tzole' te'raj chixjunil rik'in li chankiru li xraab'al li Qawa' Dios. Jo'kan naq nink'e xsahil sa' xch'ool Qawa' Marian, a'in li qajom Qawa' Marian naq xatqab'oq moko toja' ta xqak'oxla naq xook'ulun ink'a' ak junxil chiru li chihab' jun xqak'oxla a'in naq yooko chaq naq kama'in tqab'aanu ut kama'in xwan. Ut kama'in xqak'oxla chaq ut kama'in x'el. Jo'kan naq nink'e xsahil sa' xch'ool junes qakomon qib' naq wanko arin sa' komonil arin. B'antiox li Qawa' Dios nink'e naab'al xch'ool a'an li Qawa' Dios chik'ehok xkawilal leeroq eeruq' laa'ex laj k'anjel Qawa' Santiago ut Qawa' Marian mas ninnaw ru chi us peyaal xb'aan naq nawno ru inb'aan b'antiox li Qawa' Dios peyaal jo'kaneb' ajwi' laj waj sa' xch'oolejileb' cho'q re pues xe'qak'am chaq. Ajwi' li jun chik jun wagaj tinb'aanu xb'aan naq li hoonal yoo chi xik. Jun li najolomin re li waj ink'a' nanaw ani peyaal wan jun li sobre tinq'axtesi re ink'a' nanaw b'ar wan chaq li komon a'an mare tnume'q chi junpaat xb'aan naq wan jun li sobre kawresinb'il qab'aan ak kamaan li qak'a'uxl ak kamaan wan sa' qak'a'uxl xb'aanunkil peyaal xb'aan naq tento tinq'axtesi ut tento tinq'axtesi re li komonil xb'aan naq chixjunil li k'anjeleb'aal tumin rik'in tumin wan. Wan naqaj k'atri li bocina, wan naqaj k'atri li k'a'aq re ru li cable wan arani, wan jun li sobre kawresinb'il qab'aan qak'uub' sa' xb'een li sumaatin naq qaq'axtesi li sobre a'in reheb' laj k'anjel chiru chi te'k'anjelaq a'an neke'xnaw k'a'ru te'xb'aanu chiru ma te'xloq' li micrófono ma xpuee junaq xcha'al li wajb'al a'an chi neke'xnaw k'a'ru te'xk'anjela re. Wahi' jun li sobre le'ex neke'xjolomin re li waj pues moko najt ta xechal le'ex ajwi' qasector sa' xch'oolejil cho'q eere chik'ehaq eech'ool sa' leek'anjel xb'aan naq k'anjel li Qawa' Dios neke'b'aanu. Laa'in li moko ka'ke. Us b'antiox eere. Us b'antiox eere laj waj mare sa' jun kutan yooqin li xb'oqb'aleb' xb'aan naq wan jun chi li k'anjel yoo chi chalk chiqu tento tqab'aanu peyaal kama'an li